Khulumkha madam no, tei chini bubagra no bo khulumkha. Tei sara Tripura ni kungthai bara chini Tiprasa rok no bo. 10 tarik December o chini Human Rights Day tongmani, kwbwi kwthar bai Human Rights Day palainai hwnwi chwng tini obo 16 tarik o chengmani jagao. Je jagao chini no takhuk, chini no bwthwi Tipra Motha hinwi tongnai rok TPF ni uporo yak chalokmani abo. TPF no ta kiridi, Patal Kanya no ta kiridi. Kintu je nwng bisa chagwi khunui tongmani mwtai no se nwng ma kirinai. Salsa o mwtai se nono bichar phunuknai. Phiya ba tini chwng khachuksa chini bukhuk jwkno mankha, ha dophani samung tangnai hwnwi chwng mamani. Tini chini ni bwsa, chini ni takhuk, borok tini Patal Kanya ni uporo bukhuk sitra, tongmung sitra, boni kaya swnagwi soklaikha, kok kwrwi bo to. Nirokni nojoro hamya kwlai thangkha. Phiya ba chwng chini future o chwng uansukmani bata. Jekuno borok dopha ha dophani samung tangnani hinwi phaikha hwnkhe, je Tipra Motha rokni tongmung bai le tei o Tripura o ha dophani samung tangnai hwnwi phairak thok thok ang nukliya. Haini bagwi sara Tripura ni borok rokno ang kok kwcharnani muchungo. Swbabo legal khlai tong, swbabo unlegal khlai tong. Bono chwng jotono amjogwi naiwi kubui kwthar bai khe yaka selai kha hwnkhe chanai. Khumpui Academy o je gosna wng thangmani, a jaga o thangnai rokni bwkha o taksani mukti kwlaijak. Tamni hwnmale chwng peacefully khlai phaimani jaga, 7 bosor jora chwng khlai phaimani jora o. 2014 ni 30 tarik June o chwng achai phaimani pore one leader, one command hi chwng phaimani. Koino yak ta tisadi. Je violation ni jinis no chwng masma khlaiya hwnwi chini bukhukjwk borom gwnang Patal Kanya ni netritwe chwng boni uklogo chwng yaka sei tongmani. A yakani mote no chwng tongo. Haino chwng koi bai bulaiya. Phiya ba chwng tisai rohormani borok tini chwngno vote rogwi EM swnai rohorkha, CEM swnai rohorkha, MDC swnai rohorkha. Kintu tini no bo Patal Kanya ni busu khe bachamani. Je nirok real gosna no ulta khe phunukmani abo chaya. Tani hwnmale nirok sorkar o tongwi, sorkar ni pha bai manwi tini chair o achogwi nirok chwngno hanang pinang khlai kha, kwbwi no dalar phunuk kha, dalar no kwbwi khe phunukmani abo le Isor sa soi glak. Chwng Bangladeshi hinwi hwnma jaga le nirok le tani chajakya wngkha, bono kaisa chwng nirokno aro jobab naigo. Je raida chaya twi khe hai phainai, o hago tong phaigwi chwngno dongso khlaigani thang tongmani no rakhokgani bagwi chwng je khlai tongmani abono Tipra Motha chwng chajakya wngmano le chwng wana bai manliya. Nini je Tipra Motha hwnjaknai rok TPF ni uporo yak sokmani, bumani, tokmani, borok cholaini tongo. Bono se TPF rok sobche dukho nangmani. Program pai paigwi bo jaga jaga o no borok buphikha, tokphikha. Erom je bukha, bwrwi no pojonto yakaliya, borok aswk dorok khe bukha. Bo si TPF ni bwkhago sa muktwi. Kintu tini nwng TPF ni program o phaigwi ma kamani abo TPF ni de chaya na Tipra Motha ni de chaya, lukurok nirok kisa khna bai jadi. Tini chini bubagra TPF song meeting khai tongma jaga phaigwi je mwktwi ma khiklai phaimani, dopha bai dopha bulai tongha, hakela chalai liya hwnwi buphaimani si. Phiya ba tini ang kaisa example ma sasinai je ani nukhungo ang kwchang kwchang khe tongmani jorao, ani nukhung bai kok chaplai tongmani jagao je kuno borok phaigwi butok wngphaikha hwnkhe Bo nokni borok hai bujak de ma tongnai. Bono kisa sara Tripura ni Kongthai para rok uansuk langthang hwnwi ang sajago. Chini kok hwnkhe omo si. Nini ungkologo da tigi phaigwi tongwi bo. Nwng ta phaidi, oro phaidi, get out from here hwnwi tong sasi. Borok thangwi phaigwi tongo. Nini bwskang se toboni nai tongkho. Kintu nono lachi rwnai, nono karonai khe nini motha se karo. TPF song nono karo ya. TPF song ba bujak tongmani jora ba, dukhong tongmani jora ba, puila bubagra nwng jobab ma rwnai, nini Tipra Motha song chwngno tani yakti sakha, bono samani bangwi si nono ta hapai khodi, madam twma hwn, madam no chwng swng hwnmani pore nwng hapai di. Nwng dopha, nini aro jotogula borok phaimani, kwbang kuk borok phaiwi tini bubagra, bubagra hin tongmani borok. Kisuta borok, chwng jotono hwnya. Kisuta borok, borok khwnya tongo. Botorno naitogwi, mothani kari rohorkha khe, si chwng kwthamangani digi thangnai. Phiyaba nwng mothani kariliya gunda barji khlaigwi tongkha hwnkhe le, chwng kuno somoibo kwthai manglak. Kok hwnkhe oro si rangchak Tripura hani takhuk tei bukhuk songno chwng TPF wngwi ma sakhlaimani hwnkhe. Chwng noitani simi chini Jampui division o chini ha tei dophano hamjagwi tongnairok aro pandal swnani thangkha, aro jagao chini takhuk bukhuk songno je Tipra Motha khai tongnai song, chini Jampui ni ha tei dophano hamjagwi TPF khai tongnai song, pandal swnamnai songno je aro bugwi togwi aroni roi roho bai kha. Hai phano chini TPF ni samung luajijak ba Kailasahar ni, Kamalpur ni, Ambassa ni train twi phainai rok, borok Jirania rail station o nukhagwi ja ma twi gari auto bai khe phaiwi Khumulwngo nukha phaikha khe aroni chini Tipra Motha khainai rok borok jotono no gari o khoroksa khoroksa no swngwi bu tok khaiwi omo hai khe chwng nuk lai kha. Pandal tangmano tok tokmani simi ya je chwng gari reserve na laiwi ha tei dophano hamjaknai rok keba TPF khaiya, wansa bo tongo, thuruksa bo tongo, chini Tiprasa bo tongo, borok gari chalogwi chajaknai, borok business khainai, borokni gari no poito si tokhru bai sio. Je chini TPF ni gari phainai, prai no tokhru jak laha. Bubagra, TPF le kok nanai ba hi TPF no koi phaijakmani. Tipra Motha kok naya khe nugwi no bo TPF ni program o phai koi phaijakmani. Haini bagwi no TPF de bubagra no karo na Tipra Motha de bubagra no karo, omono chwng sithai tongo. Chini bubagra phaiwi bo chini pandal to tangjak kwrwi kha, chini gari saka o gairing swnagwi chwng Human Rights Day palaimani gari saka kasagwi nok jotono mangpili nukjak. Bo puila saphaikha gate o haphai phuru, "हमने माफी मांगने के लिए आया हूँ।" Twmani TPF ni program o TPF no maphi sani phai, mane map sani phai. Mane ne Tipra Motha song aswk yak bugwi tongwi, yak sogwi tongwi phano norok yak ta rwbai jadi. Hai hwnwi bo TPF no si maphi sani phai. Oro no ang bubagra no koyani muchugo je TPF no nwng map sama bai wngya. Nini Tipra Motha no si nwng bujok di. Nini Tipra Motha ni thansa no si nwng teisa kwbwi borok swnam di. TPF ni bubagra no already nwng hamjagwi tong phaio. Lai thangjak salogo muitok khai nai bai jadi. Teibo bubagra twmai sa, "कोई भी वहां से मारना है तो बुबागरा को पहले मारिए।" Waha se ayang ni oro group o tongnai ya, ayang group o tongwi kok honai rok, botol bai kok honai rok, itha bai kok honai rok no si bo sai tongo. Haini bagwi no Tipra Motha कोई भी वहां से मारना है तो पहले हमको मारिए hwnwi chini news channel o nukjagwi tongbaio. TPF को मारना है तो बुबागरा पहले मारो hwnwi bo kok sago. पाताल का प्रोग्राम जब तक रहेगा, तब तक हम बैठा रहेगा। Je Tipra Motha song TPF ni program paya sak, businai toksinai hi tongkha khe lai, bono buroya khagwi ang achugwi tongnai, hai hwnwi kok samani bo chwng nukha. TPF का प्रोग्राम खत्म होने के बाद घर पहुंचने तक तिपरा मोथा कोई भी टीपीएफ को हाथ मत लगाओ, उसको हाथ लगाने हो तो हमको हाथ लगाओ। Chwng TPF wngwi samung tanglai tongjakmani, chwng Supreme Court o nini thani chwng lesa puisa bo nalaijaya bubagra. Hai phano chwng taksak jora twi chwng Supreme Court ni case kaitha kaithano chwng chaloklai tongjak. Tak phano NRC ni hearing phaikha khe chini rangchak Tipra hani ha tei dophano hamjaknai takhuk bukhukrok chwngno lesa lesa khe puisa rwgwi phano chwng ek puisa bai phano chwng 1 lakh karnai, 2 lakh karnai, koti koti karwi chwng chini ha tei dophano chwng rokha khainai. Chwng TPF wngwi bubagrani samung se chwng tang tongo. 12 lokho Tipra borok dopha sono ang khunumwi sago. Chwng TPF wngwi 12 lokho Tipra borok dophani bagwi se chwng samung tangwi tongo. Tak phano je jagao Tipra Motha kwbang, je jagao TPF kom, a jaga TPF no sikri sokro khaiwi, nok huk swbaiwi, tak jora twi nogo thuroya, nogo tongroya khai tongmani chwng khobor koktum mai tongo. Hambo bubagrano ang koinai, omo twi rokno twi dului nwng naichomwi naidi, nwng naiwi naidi. Kwbwi si kwplai khai bubagra. Bubagra TPF ni gathering o tamni kana nangkha? Abono bo chwng sinani dorkar. Tamni hinba bubagra TPF ni upor je Tipra Motha rok, bubagra ni motha rok hamla khaimani choproma no twigwi si bubagra kok khnarwi manya wngwi tini TPF ni gathering o bo TPF ni thani nakar sanwi si ma kao. Abono kisa cherwi naina dorkar. Phiya ba tabuk phano se bubagrani mwktwi tamni kwlaikha bono cheryagwi TPF no se blame khaiwi tongsi. Kok khe hai si TPF ni thwi kwlaimano kebo nukliya. Bubagra TPF ni uporo hamla khaigwi bo chayak samung tangwi nakarma sanmano sanwi mwktwi ma kwlaimano khe jotono nukbaikha. Phiya ba bubagrani mwktwi magnang thangkha. Tamni hinba bo bubagra je Tipra sirwi manyani bagwi kapmani tabuk porjonto bubagrani mwktwi kwlaimano kebo romwi namaya. TPF ni uporo ottachar ba choproma takbo thakya kho. Phiya TPF ni thwi kwlaimani magnang thangliya. Hayung gwnangwi swngchar gwnangwi TPF ni thwino joto saimankha. Wansukdi, sabo cha, sabo chaya. Tiprasa bai Tiprasa rwlagwi keboni lab kwrwi. TPF 7 year jora twi ha dophano phiyogani bangwi, Tiprasano bubagrani ostittono narwknani bangwi se TPF choba khai tongo. Tini Tiprasa bai Tiprasano bulai hwnwi, Tipra Mothano yak sogo hwnwi, bubagrani mwktwi khiklai hwnwi tini blame khai tongnairokno ang swngna muchungo. Bubagrano hamjak tongkhe, bubagrani man sonmano narwkna muchungkhe, tini TPF ni upro chopromani no stop khaidi.